Me quedé paralizado cuando Tomás me besó. Sus labios ásperos contra los míos como una tormenta que arrasa los campos de Castilla. El fuego crepitaba a nuestros pies. Y el olor a pino quemado se mezclaba con el sudor de su cuello. Pero en ese instante supe que nada volvería a ser igual. No se lo digas a nadie, Víctor, murmuró. Y esas palabras fueron el primer corte en mi alma. Un secreto que me ataría a él para siempre. Era el verano de 2015. Y Burgos se ahogaba en un calor que parecía salido de las páginas de un viejo Quijote. Pero sin molinos que salvar. Yo tenía 19 años. Fresco de la universidad en Madrid, donde estudiaba literatura porque mi padre siempre decía que las palabras curaban lo que las balas no podían. Él, mi padre, era un hombre de pocas palabras. Un guardia civil retirado que había pasado su vida persiguiendo sombras en las sierras de Soria. Tomás, su mejor amigo desde la mili, era el opuesto, alto, con esa barba incipiente que le daba un aire de bandolero moderno. Y ojos verdes que parecían haber visto demasiadas corridas de toros y demasiadas noches en tabernas de la ribera del Duero. Trabajaba como guía de montaña, llevando a turistas perdidos por los senderos del cañón de Río Lobos. Pero para mí, siempre había sido el tío divertido que me enseñaba a liar cigarros con una mano y a contar chistes verdes que mi madre fingía no oír. Aquella acampada no fue idea mía. Mi padre, con su tos crónica que olía a tabaco negro, me había dicho, ve con Tomás. Chaval, necesitas aire puro. No ese humo de ciudad que te está pudriendo los pulmones. Mi madre, con su rosario en la mano y esa fe católica que hacía que las paredes de nuestra casa en el centro de Burgos parecieran un convento, había sentido. Pero sus ojos decían otra cosa. Cuídate, Víctor. Y recuerda quién eres. ¿Quién era yo? Un chico flaco con rizos rebeldes, que devoraba libros de Lorca en secreto y soñaba con besos robados en las plazas empedradas. Pero que nunca había tenido el valor de admitirlo ni siquiera ante el espejo empañado del baño. Tomás llegó a buscarme en su viejo Land Rover, polvoriento como las carreteras secundarias que serpentean hacia el norte. Sube, cabrito. Vamos a ver si aguantas una noche sin wifi. Río. Y su voz grave resonó en el garaje como un eco de las catedrales góticas de la ciudad. Burgos, con su catedral que perfora el cielo como una lanza, siempre me había parecido una jaula dorada, hermosa, pero asfixiante. Sus calles medievales, sus murallas que susurraban historias de reyes y traiciones, me recordaban que la historia aquí no perdona los pecados. Y yo, con mis secretos enterrados como monedas en un pozo, sentía que el peso de siglos me aplastaba. El viaje duró 2 horas. Subiendo por la N627 hacia las afueras, donde los campos de trigo se convierten en pinos y riscos. Hablamos poco al principio, él ponía la radio en RNE, con flamenco que hacía vibrar el salpicadero. Y yo miraba por la ventana como el sol se hundía en el horizonte, tiñendo el Duero de rojo sangre. Tu padre me salvó la vida una vez. ¿Sabes? Dijo de repente, rompiendo el silencio. ¿En el 89? En esa movida de ETA en Bilbao. Me sacó de debajo de un coche bomba. Asentí. Aunque ya lo había oído 1000 veces. Mi padre era un héroe silencioso. Pero Tomás lo contaba como si fuera una escena de ala triste, con espadazos y juramentos. Llegamos al claro junto al río Ebro. Un rincón escondido que él conocía de sus días de juventud. La tienda era una reliquia. Verde oliva como el uniforme de mi padre. Y el fuego lo encendió con ramas secas que crujieron como huesos viejos. ¿Cenamos chorizo asado y pan con tomate?
regado con un tinto de la zona que picaba en la lengua como un secreto mal guardado. La noche cayó como un manto. Y las estrellas de Castilla parecieron más cercanas que nunca. Un techo de diamantes que hacía que uno se sintiera pequeño. Insignificante. Fue entonces cuando hablamos de verdad. Sentados en troncos. Con el río murmurando como una confesión. Tomás me miró de esa manera que siempre me había inquietado, intensa. Como si viera a través de mi piel. ¿Qué te pasa en Madrid? ¿Víctor? Pareces un fantasma. Le conté de la universidad. De las noches en Malasaña donde los chicos se besaban sin pudor en las sombras de los bares. De cómo yo observaba pero nunca participaba. Es que... No sé. Tío. Siento que soy diferente. Como si llevara una máscara. Él se rió. Pero no con burla, fue una risa profunda. De esas que sacuden el pecho. Todos llevamos máscaras. Chaval. Yo la mía la he llevado desde que tenía tu edad. Tu padre ni lo sospecha. Sus palabras colgaron en el aire como humo. ¿Qué máscara? Tomás. El eterno soltero. El que coqueteaba con las camareras del mesón del Cid pero nunca se casaba. Bebí más vino. Y el mundo se volvió borroso en los bordes. Hablamos de Lorca. De cómo el poeta había muerto por amar en la oscuridad de Granada. Y de cómo España, con su cruz y su espada, aún no perdonaba del todo. Amar es un riesgo, dijo él. Y su mano rozó la mía al pasar la botella. Fue un roce accidental. Pero mi piel ardió como si hubiera tocado brasas. La medianoche trajo el beso. Estábamos tumbados en sacos de dormir fuera de la tienda. Mirando las perseidas que surcaban el cielo como lágrimas de dioses olvidados. Él se giró hacia mí. Su aliento cálido contra mi oreja. Eres como él era de joven. Víctor. Tu padre. Pero con más fuego en los ojos. Y entonces. Sin aviso. Sus labios encontraron los míos. Fue torpe al principio. Un choque de dientes y dudas. Pero luego se profundizó. Un torrente de deseo que me dejó sin aliento. Sus manos en mi cintura. Ásperas de cuerdas y rocas. Me anclaron a la tierra mientras el mundo giraba. Sabía a vino y a sal. A promesas rotas. Pero el amanecer trajo la culpa. Desperté solo junto al fuego apagado. Con el sabor de él en la boca y el pánico en el pecho. Tomás ya estaba de pie. Preparando café en una olla abollada. Su rostro una máscara de normalidad. Fue el vino. Chaval. Olvídalo. Sus palabras me cortaron como un cuchillo serrano. ¿Olvidarlo? ¿Cómo olvidar el primer beso que me había hecho sentir vivo? Pasamos el día en silencio. Caminando por senderos donde las hayas susurraban secretos antiguos. En un mirador sobre el cañón. Con el viento azotando como un látigo. Le pregunté, ¿por qué? ¿Tomás? ¿Por qué yo? Él se volvió. Sus ojos nublados por algo que no era solo resaca. Porque eres lo que perdí hace años. Pero no puedo. Víctor. Tu padre. Es mi hermano. Regresamos a Burgos al atardecer. Y el Land Rover parecía una tumba rodante. Me dejó en casa con un apretón de manos que duró demasiado. Y una mirada que decía lo siento. Mi padre me abrazó en la puerta. Ajeno a todo, bien. Tomás dice que eres un hombre ahora. Reí. Pero fue una risa hueca. Como el eco en la catedral. Esa noche. En mi habitación con vistas a las murallas.
Lloré por primera vez desde la muerte de mi abuelo. ¿Qué había pasado? Un error. ¿Un sueño? Pero el hematoma en mi labio, donde él había mordido con urgencia, me decía que era real. Los días siguientes fueron un infierno de rutina. Burgos. Con su plaza mayor llena de abuelos jugando al dominó y madres empujando carritos, me parecía más opresiva que nunca. Iba a misa con mi madre. Pero las palabras del padre sonaban como acusaciones: el amor verdadero es puro. Hijos míos. ¿Puro? El mío era un lodazal de deseo y vergüenza. Tomás desapareció, su teléfono sonaba vacío. Y cuando lo vi en el mercado de Santa Clara, comprando jamón, fingió no verme. Pero yo lo seguí, mi corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Lo acorralé en un callejón detrás de la catedral, donde las gárgolas nos miraban con ojos de piedra. No puedes ignorarme así, le espeté, mi voz temblando como una hoja en el cierzo. Él se giró, su rostro surcado por líneas que no recordaba. Víctor. Por Dios. Esto fue un error. No soy como tú. Mentira. Lo vi en sus ojos. El mismo fuego que había encendido la noche del campamento. Eres gay, Tomás. Y me besaste porque lo sientes. ¿O me dirás que fue lástima? Su puño se cerró. Y por un instante temí que me golpeara. Pero en cambio, me empujó contra la pared, su cuerpo presionando el mío en una danza de rabia y anhelo. Cállate. Si tu padre se entera, nos mata a los dos. Él no lo entendería. Nadie en esta puta ciudad lo haría. Sus palabras me helaron. Burgos. Con su historia de inquisiciones y cruces quemadas. Sí. Era un lugar donde el amor como el nuestro se escondía en sótanos húmedos. Pero en ese callejón, con su aliento en mi cuello, lo besé de nuevo. Esta vez fui yo quien inició, desesperado por reclamar lo que el miedo nos robaba. Él se resistió un segundo. 2. Y luego cedió. Sus manos en mi pelo. Un gemido ahogado que vibró contra mi lengua. Fue breve. Feroz. ¿Y cuando nos separamos? Jadeantes. Él susurró: tenemos que parar. Por tu bien. Pero no paramos. Las semanas siguientes fueron un torbellino de encuentros robados, en su cabaña en las afueras, donde el olor a cuero y madera me hacía delirar, en el parque de la isla. Bajo sauces que lloraban sobre el Arlanzón, incluso en mi propia casa. Una noche que mis padres fueron a la romería de San Lesmes. Cada beso era un riesgo. Cada caricia un juramento en la oscuridad. Tomás me enseñó a amar con la urgencia de un bandido huyendo de la guardia. Sus manos mapeando mi cuerpo como senderos olvidados. Eres mi debilidad, Víctor, me decía. Y yo creía que era amor, no adicción. Sin embargo, las grietas aparecían. Él se tensaba cuando hablaba de mi padre. Y una vez, después de hacer el amor en su cama deshecha, encontré una foto vieja en su mesita, él y mi padre, jóvenes, abrazados en una playa de Cantabria, con una inscripción: hermanos para siempre. ¿Qué pasó entre vosotros?, le pregunté. Pero él la arrebató. Su rostro pálido como la luna de Burgos. Nada. Solo amigos. Mentira de nuevo. Y entonces, el secreto empezó a pudrirse. Mi madre lo notó primero. Estás cambiado, hijo. Esa sonrisa culpable. ¿Es una chica?
Negué. Pero sus ojos, agudos como los de una virgen de madera, me perforaron. Mi padre, ajeno, me invitó a una cena con Tomás, venid al asador. Como en los viejos tiempos. La mesa en el ciprés fue un campo minado. Tomás apenas me miró. Su tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Cuando mi padre brindó por la amistad eterna, sentí náuseas. ¿Eterna? La nuestra era un castillo de naipes. La noche explotó después. Caminamos de vuelta. Mi padre delante. Charlando de fútbol. En una esquina oscura, Tomás me rozó la mano. Un gesto fugaz. Pero suficiente para encender la mecha. «Te quiero», le susurré. Y él se detuvo. Su rostro contorsionado. «No. Víctor. No es amor. Es escape. Tengo que decírtelo, estoy casado. En secreto. Con una mujer en Valladolid. Por apariencias. El mundo se derrumbó. ¿Casado? ¿Todo era una farsa? Mentiroso. ¿Me usaste?», grité. Y mi voz resonó en la calle vacía. Mi padre se giró. Alarmado. «¿Qué pasa ahí atrás?», Tomás me suplicó con los ojos. Pero el daño estaba hecho. Corrí a casa. Lágrimas quemando mis mejillas. Y me encerré en mi habitación. Esa noche. El teléfono vibró, un mensaje de él. «Perdóname. No era mi intención herirte. Pero tu padre. Hay más. Él sabe cosas de mí que no puedo contarte». ¿Más secretos? Mi mente giró como un torbellino. ¿Mi padre lo sabía? ¿Aprobaba? ¿O era parte de la traición? Al día siguiente. Confronté a mi padre en el salón. Con el crucifijo de mi madre colgando como un juez. «Papá. ¿Qué ocultas con Tomás?». Su rostro se endureció. Como el granito de las murallas. «No metas las narices. Víctor. Hay cosas de hombres que no se hablan». Pero yo insistí. Y entonces salió, Tomás y yo. Fuimos más que amigos una vez. En la mili. Pero lo enterramos. Por la familia. Por España. Si lo desentierras, lo destruyes todo. El shock me dejó mudo. Mi padre, el héroe heterosexual, había amado a Tomás. ¿Y ahora? Yo, su hijo, repetía el pecado. La traición era triple. Tomás me había usado para revivir su juventud perdida. Mi padre había mentido toda la vida. Y yo era el eco de un amor prohibido. Furioso. Llamé a Tomás. Mi voz un veneno, ven a casa. Ahora. Él llegó pálido. Y en el garaje. Bajo la luz amarilla de una bombilla. Le escupí la verdad. Mi padre me lo contó todo. Sois unos hipócritas. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Las primeras que veía en él. No lo entiendes. Víctor. Tu padre me salvó no solo de la bomba, sino de mí mismo. Me ayudó a casarme. A fingir. Porque en los 80. Ser gay en España era peor que ser rojo en el franquismo. Lo abofeteé entonces. Un golpe seco que resonó como un disparo. ¿Y yo qué? ¿Soy tu juguete para recordar? Él no se defendió, en cambio. Me abrazó. Su cuerpo temblando. Te amo. Víctor.
Más de lo que debería. Por eso tengo que irme. El Alto Trao llegó una semana después. En la feria de San Cemaco. Burgos bullía de luces y olores a churros y vino. Pero para mí era un carnaval de máscaras. Tomás había anunciado su partida, volvía a Valladolid. Con su esposa ficticia. A una vida de mentiras. Lo encontré en el río. Solo. Lanzando piedras al agua negra. No te vayas. Le supliqué. Mi orgullo hecho trizas. Él se volvió. ¿Roto? No puedo quedarme. Tu padre me lo prohibió. Dice que te estoy corrompiendo. La pelea fue visceral. Lo empujé al suelo. Barro salpicando su camisa. Y él me derribó. Nuestros cuerpos enredados en una lucha que era amor y odio. Quédate. Lucha por nosotros. Grité. Y por un instante. Pensé que ganaría. Pero entonces. Voces, mi padre. Alertado por un paseante. Apareció como un espectro. Basta. Separados. Nos levantó a los dos. Su rostro una máscara de dolor antiguo. Tomás. Veré. ¿Y tú? Víctor. Aprende a vivir con esto. Tomás se fue esa noche. Su Land Rover perdiéndose en la niebla del Arlanzón. Mi padre y yo nos miramos en silencio. Dos generaciones unidas por el mismo secreto sangrante. Lo siento. Hijo. Murmuró al fin. Yo también lo amé. Y duele como el demonio. Lloramos entonces. No como hombres duros de Castilla. Sino como almas heridas. Abrazados en la orilla donde el río se llevaba nuestros pecados. Pasaron meses. Burgos se cubrió de nieve. Y yo volví a Madrid. Pero el cielo español me perseguía en sueños, estrellas indiferentes. Besos robados. Traiciones que forjaban hombres. Tomás me escribió una vez, perdóname. Vive libre. Por los dos. Su esposa era real. Al fin lo supe, un matrimonio blanco para tapar grietas. Mi padre envejeció de golpe. Pero un día. En una carta. Me confesó, si vuelves. Tráelo. La familia es lo que elegimos. Regresé en primavera. Cuando los cerezos de Burgos florecían como promesas. Tomás estaba allí. ¿En la cabaña? ¿Solo? Mi padre nos esperó en la puerta. Su mano en el hombro de Tomás como en la foto vieja. Hermanos otra vez. Dijo. Y bajo el cielo que nos había marcado. Nos besamos los tres en espíritu, un círculo de perdón. No perfecto. Pero humano. España. Con sus pasiones y sus heridas. Nos había enseñado que el amor no es una máscara. Sino la cicatriz que queda cuando te la quitas. Los días que siguieron a la partida de Tomás fueron un purgatorio lento. Como las procesiones de Semana Santa en Burgos. Donde los pasos de nazarenos arrastran cadenas invisibles por las calles empedradas. Me movía por la casa como un fantasma. Evitando los ojos de mi padre. Que ahora me miraban con una mezcla de culpa y comprensión que me revolvía el estómago. Mi madre. Bendita sea su inocencia. Atribuía mi palidez a ese virus de la ciudad y me obligaba a tomar caldo de gallina con azafrán. Mientras rezaba novenas a la Virgen del Rosario por mi alma perdida. Si supiera que el demonio que me tentaba no era rojo ni ateo. Sino un hombre de carne y hueso con barba de 3 días y un pasado que olía a pólvora y deseo reprimido. Regresé a Madrid a finales de agosto. Cuando el calor de la meseta se convertía en un horno que cocía los pensamientos.
La universidad me recibió con sus aulas polvorientas y profesores que recitaban Góngora como si fuera el Evangelio. Pero yo ya no era el mismo. En las bibliotecas de la Complutense. Entre estanterías que susurraban versos de amor imposible. Releía fragmentos de Poeta en Nueva York de Lorca. Imaginando que el negro pastor de su poema era Tomás. Perdido en un laberinto de mentiras. Mis amigos. Esos chicos de pelo teñido y camisetas con banderas arcoíris. Me preguntaban por qué no salía a las discotecas de Chueca, donde los cuerpos se enredaban sin pudor bajo luces neón. Estoy en una fase introspectiva. Mentía. Y ellos reían, creyendo que era por una ruptura heterosexual. Pero las noches eran peores. En mi piso compartido en Lavapiés. Con el bullicio de marroquíes vendiendo especias y grafitis que gritaban no al PP. Me despertaba sudando. El eco de su voz en mi oído, te amo. Víctor. Más de lo que debería. ¿Amor? ¿O era solo la nostalgia de un hombre atrapado en el armario de una España que, pese a sus avances, aún juzgaba con ojos de curas y abuelas devotas? Escribí cartas que nunca envié. Garabateando en cuadernos baratos sobre cómo el primer amor gay es como un vino Ribera del Duero, intenso, terroso, pero con un regusto amargo si lo bebes solo. Una tarde de octubre, cuando las hojas de los plátanos en el retiro caían como confeti melancólico, recibí una llamada. Era mi padre. Su voz ronca filtrada por la línea como humo de fogata. Víctor. Vuelve. Tomás. Ha pasado algo. El corazón me dio un vuelco. Imaginando lo peor, un accidente en las sierras. Un escándalo en Valladolid. Empaqué una maleta esa misma noche y tomé el AVE. El tren bala que surca la meseta como una flecha vengadora. Dejando atrás las luces de Madrid por las sombras de Castilla. Burgos me recibió con un viento frío que azotaba las almenas de la Cartuja de Miraflores. Como si la ciudad misma me azotara por mis pecados. Mi padre me esperaba en la estación. Más encorvado de lo que recordaba. Su bigote gris como el humo de un cigarro apagado. No hablamos en el coche, solo el ronroneo del motor y el ocasional repique de campanas de la catedral rompiendo el silencio. Llegamos a casa, donde mi madre me abrazó con olor a lavanda y puchero. Pero sus ojos decían que sabía más de lo que admitía. Tu amigo Tomás vino ayer. Parecía un alma en pena. Lo encontré en el comedor, sentado a la mesa de roble donde habíamos comido tantas Pascuas. Su rostro estaba demacrado. Ojeras como surcos en un campo seco. Y una botella de orujo medio vacía ante él. Víctor. Murmuró. ¿Y se levantó? Pero yo lo detuve con una mirada. No. Primero. La verdad. Toda. Mi padre se sentó también. Su presencia un peso ancestral. Y entonces Tomás habló. Su voz un río desbordado. Mi matrimonio. Es una farsa desde el principio. Elena lo sabe, es lesbiana. Y nos casamos por las herencias familiares. Por esa mierda de apariencias que en Castilla es más sagrada que la Virgen. Pero contigo, Víctor. Fue real. Demasiado real. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez lo vi vulnerable. No el guía indomable, sino un hombre roto por décadas de silencio. Tu padre lo sabe todo. Me confrontó después de la feria. Me dijo que si te hacía daño, me mataría. Y tiene razón. Mi padre asintió. Sus manos temblando sobre la mesa. Yo y Tomás. En los 70. Cuando Franco aún respiraba. Nos besamos en un cuartel de Zaragoza.
Fue una noche de borrachera y miedo. Pero cambió todo. Él se alistó para huir. Yo me casé con tu madre para olvidar. Pero el amor no se olvida. Hijo. Se pudre dentro. Sus palabras me golpearon como un mazazo en una corrida. El toro soy yo. Corneado por la verdad. ¿Por qué no me lo dijisteis? ¿Por qué esta charada? Por ti. Respondió mi padre. Para que no repitieras mis errores. Pero el destino es un cabrón. Víctor. Te puso en el camino de él. Tomás extendió la mano. Pero yo retrocedí. La rabia bullía en mí. Un volcán de Castilla. Me usasteis a los dos. Primero él para revivir su juventud. ¿Y tú? Papá. Para redimirte a través de mí. ¿Soy un peón en vuestra tragedia griega? Grité entonces. Mi voz resonando en las vigas del techo como un lamento flamenco. Y salí dando un portazo. El frío de la noche envolviéndome como un sudario. Caminé sin rumbo por las calles de Gamonal, donde las farolas proyectaban sombras largas como dedos acusadores. Me detuve en un bar cutre. El tipo de tugurio donde los obreros beben Mao y maldicen al Real Madrid. Y pedí un doble de whisky que quemó mi garganta como arrepentimiento. Allí. Entre humo y risas roncas. Recordé la acampada, no solo el beso. Sino las historias que Tomás me contó al fuego. De bandidos que amaban en las sierras y eran traicionados por sus propios hermanos. ¿Éramos nosotros? ¿O solo víctimas de una tierra que ama la pasión pero odia sus frutos prohibidos? Regresé al amanecer. Con la cabeza latiendo como un tambor de moros y cristianos. La casa estaba en silencio. Pero encontré una nota en mi habitación: te esperamos en el cañón. Tomás. El corazón me saltó. ¿Una trampa? ¿Una despedida? Tomé el bus hacia el Parque Natural de la Sierra de la Demanda, donde los riscos se alzan como guardianes mudos. El sendero era el mismo que habíamos recorrido en verano, pero ahora cubierto de hojas ocres que crujían bajo mis botas como huesos frágiles. Lo vi en el mirador. De espaldas al abismo. El viento revolviendo su cabello como en un lienzo de Zuloaga. Vine. Dije. Mi voz un hilo. Él se giró. Ojos rojos pero firmes. No para suplicar. Para explicarme. Elena y yo nos separamos anoche. Le conté todo. Quiere su libertad. Y yo la mía. El alivio me invadió. Pero lo seguí de duda. ¿Y mi padre? Él lo entiende mejor que nadie. Me dio su bendición. A su manera. Cuida de él. O te mato. Dijo. Nos abrazamos entonces. No con la urgencia del deseo, sino con la ternura de dos almas que han tocado fondo. Sus labios rozaron mi frente. Un beso casto que valía más que 100 noches robadas. Lo siento. Víctor. Por las mentiras. Por el miedo. Pero te amo. No como a un recuerdo, sino como a un futuro. Bajamos el sendero juntos. Mano en mano donde nadie nos veía. Y por primera vez. El cielo de Castilla no me pareció un techo opresivo, sino un lienzo infinito. Pero el drama no termina con un abrazo. De vuelta en Burgos. Mi madre nos confrontó en la cocina. Su rosario cliqueando como un metrónomo de juicio. ¿Qué es esto? ¿Otro secreto de hombres? Mi padre. A su lado. Tomó su mano. Cariño. Ha llegado el momento. Y le contó todo, su amor por Tomás. Mi historia.
El peso de décadas. Ella lloró. No de rabia, sino de comprensión herida. Dios nos pone pruebas. Pero el amor. El amor es de Dios. Nos abrazó a los tres. Un círculo torpe pero real. Y en esa cocina con olor a guiso de cordero. Burgos dejó de ser una jaula. Sin embargo, el conflicto rugía aún. Tomás recibió una carta de Valladolid, la familia de Elena. Católicos de hueso colorado. Amenazaban con desheredarla por el escándalo. Vuelve. O te repudio, decía su hermano. Él dudó. Su rostro una tormenta. Y una noche, en su cabaña, me confesó, quizá deba ir. ¿Por ella? La traición me golpeó de nuevo. Más dura que la primera. ¿Otra vez? ¿Me dejas por apariencias? Peleamos. Palabras como navajas, yo lo acusé de cobarde. Él de egoísta. Tú no entiendes el peso de la familia en esta tierra. Gritó. Y yo repliqué, la familia es lo que construimos. No lo que heredamos. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. El fuego de la chimenea burlándose de mí. Esa noche, el alto Trao me encontró en sueños, visiones de Tomás ahogándose en el Ebro. Mi padre disparándose en el garaje. Yo solo en la catedral. Gritando al vacío. Desperté empapado. Y supe que tenía que decidir, dejarlo ir. O luchar con uñas y dientes. La decisión me consumía como el cierzo que barre las llanuras de Burgos en invierno. Un viento que no perdona ni a los robles centenarios. Pasé días en la biblioteca municipal. Entre tomos polvorientos de historia local que hablaban de herejes quemados en la Plaza de la Concordia. Recordándome que el amor disidente siempre ha pagado caro su precio en esta tierra de reyes y santos. Tomás no llamaba. No escribía, su cabaña estaba vacía. El Land Rover desaparecido como un ladrón en la noche. Mi padre. En su silencio estoico. Me dejaba espacio. Pero sus ojos, cuando se cruzaban con los míos en el desayuno, decían, elige con el corazón. No con la rabia. Fui a Valladolid un viernes de noviembre. Cuando la niebla del Pisuerga envolvía la ciudad como un velo de viuda. Tomé el tren regional. Ese cacharro que traquetea como un viejo carruaje de postas. Y llegué a la Plaza Mayor con el estómago revuelto por el miedo y el café aguado de la estación. Elena vivía en un barrio obrero. Cerca de la Catedral Nueva. En un piso modesto con balcones de hierro forjado que daban a patios interiores donde las lavadoras zumbaban como abejas enfadadas. La encontré en la puerta. Una mujer de unos 40. Con cabello corto y ojos que brillaban con la misma intensidad verde que Tomás. Pero suavizados por una sonrisa cansada. Él me habló de ti. Dijo. Invitándome a pasar con un gesto que olía a té de hierbas y libros de poesía. El salón era un santuario lesbiano discreto, fotos de viajes a Lesbos enmarcadas. Un cartel de la Marcha del Orgullo del 78 descolorido por el tiempo. Siéntate. Tomás está en el taller. Arreglando el coche. Pero antes de que venga, déjame contarte mi parte. Habló durante horas. Su voz un río calmado después de tormenta, como se conocieron en una manifestación contra el SIDA en los 90. Dos almas perdidas en una España que empezaba a despertar de su letargo posfranquista. Nos casamos por supervivencia. Sus padres, terratenientes de la Ribera, lo habrían desterrado. Los míos, lo mismo. Pero el amor. Nosotros nos amamos como amigos. Víctor. Y él te ama de verdad. Sus palabras me desarmaron. ¿Amigos? En mi rabia.
Había imaginado una traición romántica. No esta alianza de supervivencia. Entonces, ¿por qué se va? ¿Por la herencia? Elena rió. Amarga. La herencia es una cadena. Mi hermano. Ese fanático de la COPE. Amenaza con cortarla si no vuelvo al matrimonio normal. Pero yo le dije a Tomás, ve con Víctor. Yo pelearé mi batalla. Lágrimas asomaron en sus ojos. Y me tendió una foto, ella y Tomás en una playa de Sotavento. Riendo. Pero con una tristeza subyacente. Somos familia elegida. Tú eres parte ahora. Tomás llegó al atardecer. Manchado de grasa. Su rostro iluminado por la luz oblicua que entraba por la ventana como un rayo de gracia. Nos miramos. Y el aire se cargó de electricidad. Como antes de una tormenta en las sierras. Víctor. ¿Cómo supiste? No importa. Lo que importa es que elijas. Él se arrodilló entonces. No en súplica. Sino en honestidad cruda. Elijo esto. A ti. A nosotros. Pero no será fácil. Mi familia. Tu madre. Esta sociedad que aún mira de reojo a los maricones como nosotros. Lo levanté. Y nos besamos allí. En medio del salón. Con Elena aplaudiendo como si fuera una escena de teatro del absurdo. Regresamos a Burgos juntos. En el Land Rover que ahora parecía un carro de bodas improvisado. Mi padre nos recibió en la puerta con una botella de Rioja y un bienvenidos. Cabrones. Su manera de decir os perdono. Mi madre. Más lenta en su aceptación. Preparó una cena de callos a la burgalesa. Y bajo la luz titilante de las velas. Hablamos por primera vez como una familia rota pero recompuesta. El amor es como el vino. Dijo ella. Alzando su copa. Mejor si envejece con verdad. Pero el conflicto no se disipaba tan fácilmente. Una semana después. Llegó la carta bomba, el hermano de Elena. Un abogado de Valladolid con conexiones en la diócesis. Demandaba el divorcio por conducta inmoral. Citando testigos de nuestros encuentros en Burgos. Escándalo público. Decían. Amenazando con sacar a la luz el pasado de Tomás y, por extensión, el de mi padre. El pánico se instaló como niebla. Tomás quería huir a las Canarias. Empezar de cero como guía de senderos en La Palma, yo. Terco como un toro de lidia. Insistía en enfrentar, no más mentiras. Vamos a juicio. Que el mundo sepa. La discusión estalló en la cabaña de Tomás. Con el fuego rugiendo como nuestra ira. Eres un niño. Víctor. ¿Quieres que nos la piden en la plaza? Gritó él. Su rostro rojo como el vino. Mejor escondernos que arrastrarnos. Yo lo empujé contra la pared de troncos. Nuestras respiraciones entrecortadas. No. Somos hombres de Castilla. No ratas. Luchamos. El beso que siguió fue violento. Un choque de dientes y lágrimas. Cuerpos que se reclamaban en la furia. Hicimos el amor allí. Sobre la alfombra de pieles. Con la rabia transformándose en pasión desesperada. Sus manos marcando mi piel como mapas de batallas ganadas. Al amanecer. Exhaustos. Trazamos un plan. Mi padre. Con sus contactos en la Guardia Civil. Investigó al hermano, un hipócrita que había pagado favores a curas para encubrir sus propios affairs. Elena. Desde Valladolid. Reunió pruebas, correos. Facturas. Un rastro de corrupción que olía a incienso rancio.
Lo hundiremos, dijo ella por teléfono. Su voz acero templado. Pero el alto Trao llegó inesperado, una noche de diciembre, cuando la nieve cubría las murallas como un manto de pureza falsa. Mi padre sufrió un infarto. Lo encontramos en el garaje, desplomado junto al coche, el teléfono en la mano con el número de Tomás marcado a medias. El hospital de Burgos era un laberinto de pasillos blancos y pitidos que perforaban el alma. Mi padre yacía pálido, tubos serpenteando como venas artificiales. Y el médico, un viejo conocido de la cofradía, murmuró: estrés. Señor. El corazón no aguanta secretos eternos. Tomás y yo nos turnamos a su lado. Manos entrelazadas bajo la sábana. Un lazo invisible que el personal fingía no ver. Si muere por esto. Sollocé. Y Tomás me abrazó, su barba raspando mi mejilla. No morirá. ¿Y si lo hace? Sabrá que valió la pena. Mi padre despertó al día siguiente. Débil pero vivo. Su primera palabra un gruñido: idiotas. ¿Pensabais que un amor viejo me mataría? Río entonces. Una risa cascada que nos contagió. Y en esa habitación estéril, con el Duero fluyendo invisible afuera, nos contó su propia historia completa, no solo el beso en Zaragoza, sino años de cartas robadas, encuentros en posadas de carretera durante maniobras militares. Tomás era mi luz en la oscuridad del uniforme. Pero elegí la familia. Tú, Víctor, elige la verdad. Fortificados. Enfrentamos la tormenta. Elena llegó con un dossier que haría palidecer a un inquisidor, pruebas del chantaje del hermano, incluyendo un vídeo granulado de él en un motel con una amante. Lo enviamos a un periodista del norte de Castilla. Y el escándalo estalló como fuegos artificiales en San Juan. Abogado hipócrita amenaza a exmujer por divorcio gay. Gritaban los titulares. La familia se retractó. La herencia fluyó. Y Tomás, libre al fin, me miró en la plaza mayor con ojos que decían: ganamos. Pero la victoria tenía su precio. Mi madre, devota hasta la médula, tuvo una crisis de fe, pasó noches en la catedral, arrodillada ante el retablo de la Virgen, preguntándose si Dios perdonaba amores como el nuestro. La confronté un domingo, después de misa, en el claustro donde los monjes paseaban en silencio. Mamá, Dios hizo el amor, no las mentiras. Ella lloró. Pero al final me bendijo: si te hace feliz, hijo, que sea. Pero cuida su corazón, como él cuida el tuyo. Navidad llegó nevada. ¿Y en casa? Con el Belén de barro y el turrón de Gijona. Nos sentamos los 5, mis padres, Tomás, Elena de visita, y yo. Brindamos por ausencias llenas, por secretos desenterrados. Tomás me susurró al oído: bajo este cielo, Víctor, somos eternos. Y por primera vez, creí que Castilla, con sus cruces y sus vinos, podía acoger un amor sin cadenas. Sin embargo, el destino, ese tramposo con capa de torero, reservaba un último giro. En enero, una carta anónima llegó a la cabaña, fotos granuladas de nosotros en el cañón, acompañadas de una amenaza: dejad Burgos o salís en ataúdes. ¿El hermano? ¿Un vecino chismoso? El miedo regresó, rancio como pan mohoso. La amenaza colgaba sobre nosotros como la espada de Damocles. Pero en lugar de una hoja, era un sobremanoseado con matasellos de Burgos.
Fotos borrosas que capturaban un beso fugaz en el mirador. Nuestras siluetas entrelazadas como amantes de un Greco oscuro. Tomás la leyó en voz alta. Su voz temblando como una hoja en el viento de la sierra. Y yo sentí el frío del pánico subir por mi espina dorsal. Helado como el agua del Arlanzón en invierno. ¿Quién coño es esto? Mascullé, arrugando el papel. Pero en el fondo sabía, en una ciudad como Burgos, donde los chismes viajan más rápido que el rumor de una tormenta. Los secretos nunca mueren del todo, solo mutan en veneno. Llamamos a mi padre, que llegó con su bastón nuevo, regalo irónico del infarto, y una determinación que recordaba a sus días de guardia. Esto apesta a rencor viejo, dijo, examinando las fotos bajo la luz de la lámpara de aceite que Tomás usaba para ahorrar. Elena, conectada por videollamada desde su nuevo piso en Salamanca. Frunció el ceño, mi hermano es capaz de cualquier cosa. Pero esto parece amateur. ¿Un vecino? ¿Algún cura frustrado? Decidimos no denunciar aún, en Castilla. La ley es lenta como un buey uncido. Y preferimos tender una trampa. Tomás colocó una cámara oculta en la cabaña. Y yo, con el corazón en un puño, fingí normalidad, caminatas por el espolón. Cenas en el rincón de la abadía. Besos robados en portales donde las sombras nos protegían. Pero el miedo envenenaba todo. Las noches. Tomás se despertaba sudando, murmurando nombres de fantasmas pasados, compañeros de Mili que lo habían tildado de maricón en susurros. Padres que lo habían enviado a curas para exorcizarlo. No dejaré que te hagan daño, Víctor, juraba, abrazándome con fuerza que magullaba. Pero sus ojos traicionaban el terror. Yo, por mi parte, revivía la acampada en pesadillas, no el beso, sino el amanecer de mentiras. El fuego apagado como nuestra esperanza. ¿Y si nos vamos? Le propuse una noche, acurrucados bajo mantas en la tienda que habíamos montado en el jardín, recreando aquel verano. A Barcelona, donde los maricones pasean de la mano. Él negó. Terco, huir es rendirse. Esta es nuestra tierra. El conflicto se agudizó cuando mi madre, en una de sus visitas a la cabaña con bizcochos de soletilla, encontró la carta arrugada en la basura. «Virgen Santa», exclamó, santiguándose como si hubiera visto al diablo. «Esto es obra del maligno». La calmamos como pudimos. Pero su fe, esa armadura que la había sostenido en la posguerra, se resquebrajaba. Si Dios permite esto, ¿qué queda de nosotros?, me preguntó en lágrimas. Y yo, sin respuestas piadosas, solo pude abrazarla. Queda el amor. Mamá. El que no pide permiso. La investigación casera dio frutos inesperados. La cámara capturó una figura encapuchada rondando la cabaña una medianoche de luna llena, cuando los lobos aullaban en las sierras como ecos de leyendas celtas. La voz, distorsionada pero familiar, mascullaba: «Pagaréis por corromper a la familia». Mi padre la reconoció al instante: «Es el tío Ramón, el hermano de tu madre». El shock fue un rayo. Ramón, el devoto que iba a misa diaria, que había sido padrino en mi comunión, el que sermoneaba sobre valores tradicionales en las comidas familiares. ¿Motivo? Celos ancestrales. Había odiado a Tomás desde la mili, sospechando su debilidad. Y ahora, con el escándalo de Valladolid, veía en nosotros la ruina de su mundo puritano. Confrontarlo fue un acto de coraje quijotesco. Fuimos a su casa en las afueras. Una finca con viñedos que olían a uvas maduras y rencor fermentado.
Mi padre, Tomás y yo. 3 mosqueteros improbables. Llamamos a la puerta bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia. Él abrió. Su rostro rubicundo como un san segundo detallado tosco. Y al vernos, palideció. ¿Fuera? ¡Sodomitas!, escupió. Pero mi padre lo empujó adentro. Su bastón como una lanza. Basta de sombras. Ramón. Somos familia. La discusión fue un duelo verbal. Palabras afiladas como hoces en la siega. Ramón confesó todo, las fotos robadas con un teleobjetivo de su club de caza. Las amenazas nacidas de un odio que se remontaba a los 80. Cuando mi padre eligió a Tomás sobre él en una amistad sospechosa. «Corrompéis la sangre de Castilla», bramó, citando versos retorcidos de la Biblia como un fariseo moderno. Tomás, conteniéndose, le tendió la mano. «Hermano, el odio te come vivo». «Yo lo sé, lo viví». Pero Ramón, ciego en su cruzada, nos amenazó con ir a la policía, con proteger a mi madre de nuestra inmoralidad. Salimos de allí con el alma en jirones. Pero mi padre, en el coche, sonrió por primera vez en semanas. «Lo tenemos». Grabé todo. La cámara de su teléfono, discreta como un pecado menor, capturó la confesión. Lo entregamos al fiscal. Un viejo amigo de la cofradía que, para nuestra sorpresa, procesó a Ramón por acoso y extorsión. El juicio, en la audiencia provincial de Burgos, fue un circo, vecinos chismorreando en los pasillos. Periodistas del diario de Burgos oliendo sangre. Ramón, en el banquillo, derrumbado, suplicó clemencia, solo protegía la fe. Pero el juez, un hombre de mirada severa pero justa, dictaminó 6 meses de cárcel y una orden de alejamiento. La victoria fue agridulce. Mi madre visitó a su hermano en prisión. Regresando con ojos hinchados pero en paz, el perdón es el único camino. Hijo, Tomás y yo, fortalecidos, volvimos a la acampada, no en el cañón, sino en un claro cerca de la Cartuja, donde los monjes cantaban vísperas lejanas. Bajo las estrellas, que ahora parecían aliadas, hicimos el amor lento, reverente, susurrando promesas en euskera y castellano. Lenguas de amores prohibidos. «Eres mi hogar», me dijo. Y yo creí. Por fin. Sin dudas. Pero el drama humano no se resuelve en veredictos. Elena, en su nueva vida, nos invitó a una cena en Salamanca, donde conoció a una pintora catalana con manos manchadas de óleo y ojos que prometían aventuras. «Gracias por liberarme», me dijo, abrazándome como a un hermano. Mi padre, recuperado, empezó a escribir memorias, un guardia en las sombras. Un libro sobre amores ocultos en uniformes verdes. Para que no se repita. Me dedicó. En primavera, cuando los almendros florecían en las vegas del Ebro, Tomás y yo nos mudamos a una casa modesta en el barrio de Capiscol, con vistas a la catedral que ya no juzgaba. La rutina fue un bálsamo, mañanas de café con leche y churros en la Favorita. Tardes de caminatas donde sus manos en la mía eran un desafío sutil. Pero el pasado susurraba, cartas de Ramón desde la cárcel, pidiendo perdón, miradas de abuelas en el mercado que pinchaban como alfileres. Un día de junio, el alto trao emocional llegó en forma de boda. No la nuestra, aún no, sino la de Elena. En una finca toledana bajo olivos centenarios. Vestidos de lino blanco.
Bailamos jotas con invitados que vitoreaban sin prejuicios. Y bajo la luna de la Mancha. Tomás se arrodilló: «Cásate conmigo». «Víctor». «No por papeles, sino por promesa». Lágrimas saladas mezcladas con vino. Acepté. Y el beso que selló fue testigo el cielo español. Vasto e indiferente. Pero por una vez. Benévolo. Sin embargo, la vida. Como un torero astuto. Reserva cornadas. Mi padre recayó en verano. Un chequeo revelando sombras en sus pulmones, décadas de tabaco y secretos pesando como plomo. «No llores, chaval», me dijo en el hospital. Su mano en la mía. «He vivido. Amado. Y os veo felices». Tomás y yo nos turnamos. Noches de vigilia donde compartíamos anécdotas. Riendo de la acampada como de un chiste privado. El verano de 2016 se arrastró como una procesión lenta. Con mi padre en el hospital de Burgos convirtiéndose en el centro de nuestro universo fracturado. Las visitas eran rituales, mi madre con su cesta de empanadas. Elena trayendo flores silvestres de sus viajes. Y Tomás y yo. Alternando turnos como centinelas en una fortaleza asediada. Él. Con su fortaleza de montañés. Contaba historias de escaladas imposibles para distraerlo. Mientras yo leía en voz alta pasajes de La familia de Pascual Duarte. Ironía cruel sobre familias rotas en la España profunda. «Sigo aquí. Hijo», murmuraba mi padre. Su voz un hilo. Pero sus ojos brillaban con una paz que la muerte no podía robar. La enfermedad nos unió en formas inesperadas. Ramón. Liberado condicionalmente por buena conducta. Visitó una tarde. Su figura encorvada como un ciprés torcido. Mi madre lo había perdonado en visitas semanales. ¿Y ahora? Ante la cama de mi padre. Balbuceó un «lo siento» que sonó a salmo. Mi padre. Magnánimo en su debilidad. Le tendió la mano: «La familia es perdón. Ramón. Siempre lo fue». Lágrimas colectivas. Un bálsamo que lavó rencores viejos como lluvia en viñedos resecos. Tomás. A mi lado. Apretó mi mano: «Mira lo que hemos construido». Pero el clímax emocional llegó en una noche de agosto. Cuando las estrellas de las Perseidas regresaron como mensajeras del destino. Mi padre pidió vernos solos, Tomás. Él y yo. En la habitación con vistas al jardín donde las cigarras cantaban su requiem veraniego. «Chicos», dijo. Su respiración entrecortada. «Os conocí en esa acampada del 89. ¿Sabéis? Tomás me contó de la tuya. Víctor». Y supe que el ciclo se cerraba. Habló entonces de su juventud, no solo el beso en Zaragoza, sino una carta de amor quemada en una fogata de cuartel. Un anillo de compromiso que nunca se forjó. «No lo hice por vergüenza, sino por amor a tu madre. Ella merecía un hombre entero. Aunque fuera a medias». Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Y Tomás. Roto. Confesó: «Te quité algo. Hermano». «Lo siento». Mi padre rió. «Débil, me diste más. Un hijo que ama sin cadenas». Me miró entonces: «Víctor. No repitas mis errores. Cásate con él. Ante Dios. Ante el mundo. Y dile a tu madre que la amo. Siempre». Aquellas palabras fueron su testamento. Y al amanecer, con el sol tiñendo la catedral de oro, nos dejó. El funeral en la iglesia de San Gil fue una eucaristía de honores, su uniforme plegado sobre el ataúd.
Toques de corneta que resonaron en las murallas. ¿Y nosotros? De negro discreto. Mano en mano bajo miradas curiosas pero mudas. El duelo fue un río turbio. Pero en su flujo encontramos corrientes de luz. Mi madre, viuda pero no quebrada, nos bendijo en privado, tu padre os quería a los dos. Vivid. Elena organizó una ceremonia nuestra en su finca salmantina. No legal que España aún cojeaba en sus leyes para el campo. Pero sagrada, votos bajo un olivo milenario. Anillos de plata forjados por un orfebre de Toledo con grabados de Lorca, verde que te quiero verde. Bailamos hasta el alba. Con flamenco que hacía vibrar la tierra. Y Tomás, mi esposo en espíritu, me susurró, bajo este cielo. Víctor, somos libres. Los meses siguientes trajeron sanación. Burgos. Esa vieja dama gótica nos acogió con sus ritmos, ferias donde vendíamos miel de la sierra en puestos compartidos. Tardes en el Museo de la Evolución con niños que nos miraban sin juicio. Noches en tabernas donde el vino soltaba lenguas y, a veces, bendiciones. Tomás expandió su negocio de guías, incluyendo tours LGBT friendly por los senderos de Atapuerca, donde los huesos prehistóricos recordaban que el amor ha sido queer desde las cavernas. Yo escribí mi tesis sobre amores prohibidos en la literatura castellana, citando no solo a Lorca, sino a nuestro propio relato anónimo. Un año después, en el aniversario de la acampada, volvimos al claro del Ebro. La tienda erguida, el fuego crepitando, y bajo las estrellas que nos habían marcado. Hicimos un ritual, quemamos las fotos amenazantes, las cartas de rencor, incluso una copia del uniforme de mi padre, liberando cenizas al río como ofrenda. Por los que vinieron antes, dijo Tomás. Y nos amamos allí. Lentos y profundos. El agua murmurando absolución. La vida no es un cuento de hadas, es una novela picaresca, llena de trampas y redenciones. Ramón se reformó, convirtiéndose en voluntario en una asociación contra la homofobia. Su conversión un milagro burgalés. Mi madre encontró consuelo en un grupo de viudas que leían poesía erótica en secreto. Elena y su pintora adoptaron un niño de acogida, expandiendo nuestra familia elegida. Y nosotros, Tomás y yo, envejecemos juntos, arrugas que narran risas, canas que brillan bajo el sol de Castilla. A veces, en quietas noches, miro el cielo español y recuerdo el beso que lo empezó todo, no una traición, sino un comienzo. El amor, en esta tierra de pasiones y cicatrices, es un fuego que, bien avivado, ilumina eternamente. En el fondo, bajo las estrellas indiferentes, supe que habíamos ganado, no contra el mundo, sino por él. Porque amar, en España o en cualquier lugar, es el acto más humano, el que nos hace dioses entre mortales.